Let your sweet aroma fill my life. Fill my life. Day stars shine down on me. Let your love shine through me in the night. Oh, in the night. Lead me, Lord, I'll follow. Anywhere you open up the door. Oh, oh. Let your word speak through me. Show me things I've never seen before. Oh, and Lord, I'd like to be your witness. You can take what's wrong and make it right. Make it right. Yeah. They start shining out on me. Let your love shine through me in the night. In the night. Take me back. Take me back, dear Lord, to the place where I first received you. Take me back. Take me back, dear Lord, where I first believed. Whoa, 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 take me back. Oh, take me back. Take me back, dear Lord, to the place, yeah, where I first Talofa, talofa lava i le paia ma le mamalu o si tatou atunuu, faatalofa atu i le suafa manumalo o Iesu Keriso i lenei foi itula afiafi. O fea lava le mea o lo o e mafuta mai ai, faatalofa atu ia te outou paaga masani o le tatou polokalame Keva Life Ministry, pei lava foi ona i ai le tatou folauga, e ese le matagofie o lenei vaega ua i ai le tatou soifuaga, o le mafai lea ona tatou savavali faatasi faaleagaga, ia, e ala foi i le mafuta i luga i faatenokolosi i ona po nei. Viia le Atua, we thank God for technologies, thank God for life. Amen. Viia le Atua lenei taeao. Faatalofa atu ai, auauna le Atua, so o se tafa lava o lenei lalolagi o e mafuta mai ai, e le gata i lea, fea lava se mea o nopiai ai ia tagata Samoa, malo le soifua ia te outou. You know, sometimes ia, ua koe o ka le, i le i oo lo ka malamalama i isi pitonuu ma isi atunuu ia e fesootai mai ai nisi o tatou tama whanau i si o tatou atunuu o lo o saili malo i ai, malo lava le galue, malo foi le onosai. Faapea foi ona ou faatalofa i le au uso o lo o faapea ona malaga mai galuega faavaitaimi. O lo o malaga mai la mai, atu, mai Samoa o lo o i nei i Niu Sila, faatasi ai foi ma Ausetalia, faatalofa atu ia te outou, malo le soifua, faatalofa atu le suafa manumalo o Iesu Keriso, ia vaai faalelei lo outou saogalemu. Puipui faalelei, ia, aemaise foi le mataala, ia, lenei foi vaitau, ia, faaeteete foi ma le malulu, ia, aemaise foi feau ma galuega, ia, tautuaga lo outou saogalemu. Ia, ou te faatalofa foi i le au uso o lo o faapea ona mafuta mai luga o vaa. Nisi o i latou o tama whanau o Samoa, malaga mai o lo o galulue i luga o vaa, ia, i so o se tafa o le lalolagi, ia, o isi pitonuu, ia, o lo o faapea ona malulu lenei foi vaitau, a o lo o faapea ona taula ai o latou vaa i le taimi nei, vaai lo outou saogalemu, aemaise foi o feagai outou ma feau ma galuega ua momoli atu alofaaga o le tatou polokalame. Ae le faagaloina foi le tatou lau faafetai faapitoa ia i paaga masani a le tatou Give a Life Ministry e pei ona masani ai, ia, i aso taitasi o lo o le la outou lagolago ma la outou fesoasoani e ala foi, ia, i le taumafaiga e tautuaina, ia, le tatou atunuu e ala i le tuuina atu o le upu a le Atua. Ou te faatalofa foi i nisi o paaga o le tatou galuega o lea ua afea luga o le tatou polokalame. Faatalofa atu ai, ia, i le uso lena ia Scotty, ia, ma le mafuta mai nai Hamiltone. Malo lava le soifua uso, faamanuia le Atua ia te oe ma le fanau, aemaise foi le mafuta mai. Faatalofa atu foi ia Fiu Jason, malo lava le soifua mai, mafuta mai, faamanuia foi le Atua, faamalo ia te outou, malo foi le tautua i le finagalo o le Atua. Faatalofa atu foi ia Marie Bentley ma le mafuta mai, faamanuia le Atua. Faatalofa foi ia Pastor Sam Fraser, malo lava uso, malo le tautua, faamanuia le Atua i lau susuga, e le gata foi lea o le aiga, aemaise foi le au uso, le au Fraser, o lo o faapea ona tautuaina si o tatou atunuu, ia mo le silafia foi e lo tatou atunuu. Ae i ai se isi o i tatou e maua le avanoa te like and follow le page a le Our Time, faatasi foi ma se uma o se taimi toe confirm mai nisi o tatou laupepa o lo o faapea ona laugaina e le auuso nei le upu, ia, e faapea ona e follow and share le upu a le Atua ona e ese le taua o le galuega o lo o taumafai mai foi, ia, le auuso nei faatasi ma lou tagata, ia faapena foi ia le Our Daily Bread, le uso le auauna a le Atua, le susuga foi ia Eti, o lo o faapea ona faagasoloina, e ese le matagofie. Tele nisi o le auuso o lo o faapea ona latou laugaina le upu a le Atua, faamalo fai o le faiva. Faamanuia le Atua, na o le Atua na te taui i lo outou agalelei, o outou taimi o lo o faaalu, ia aua foi le sailiilia o le upu a le Atua, aua lana lafu mamoe, ia amuia lou talavou ma lou talavou, maua se avanoa e ta te tautua ai i le Atua. Faatalofa atu foi i le tuafafine ia Nia, e le gata i lea o le susuga ia Tasi Kuresa, mafuta mai ma lau tama Gao Kevin, tamaitiiti aulelei ia Gao Kevin mafuta mai, ma lau tama o Rio the man. Ia, faatalofa atu ai, malo lava le soifua. Faatalofa atu foi a Fouina, Filoa, Tofiga Neemia, a Sivao Sengi, malo lava le soifua o tatou paaga masani. Jackie Tanuvasa, malo le soifua Jackie, o a mai oe? Alofa tele atu, ia, e le faagaloina foi le faatalofa, ia, i le uso ia Simi Amaama ma le faletua ma le fanau i Wellington, I think o Lower Hutt o lo o mafuta mai ai le tatou susuga ia Simi, ia, aemaise foi le aiga i Samoa, le Amaama family, faatalofa atu, malo le soifua. Ken Visesio, malo le soifua uso. Joseph Simon Tuiatua, malo le soifua. Faamanuia le Atua ia Neta, ia, faatalofa atu foi ia tatou o lo o mafuta mai luga o le tatou YouTube channel. Mo i latou o lo o mafuta mai luga o le YouTube channel, I think o na foi ua live le tatou website. Ia, lea ua i ai le tatou website faafaigofie ai, ia, le tulaga o le tatou fesootaiga, ia, i le taimi o lo o i ai nei. Faatalofa atu foi ia te outou uma lava, Moealia, malo le soifua Moealia, faamanuia le Atua. Faatalofa foi ia Mara, ia, ma Joseph, ia, ma Loto Esera, ia, ma le loaloa o si tatou atunuu. Ia, mo lena taimi faatalofa atu ia te outou, tele lava o taimi, ia, e alu sao le tatou polokalame, ia, lea ua maua lenei taimi e faatalofa atu ai. Sa le maua se avanoa e tuuina atu ai le tatou Bible study i le aso Tofi o le vaiaso na tea nei. Ia, ona o nisi o tulaga le maalofia, ou te iloa e ao foi ona oo ai se upu ia ma se tala foi i lea itu, e avatu ai foi faamaisega ia ma le faamafanafanaga i le faletua ia Victoria Leatigaga, ia, o se tasi o tuafafine, o se tasi o paaga a le tatou Given Life Ministry o lo o faapea ona fai paaga ma lou nei tagata, ia, aua foi le tulaga pei lava o outou uma lava, ia, o lo o fai paaga mai fesoasoani i le tatou misiona i Initia, ia, lea sa faapea ona amia foi e le Atua, ia, le auauna, ia, le tama foi o le aiga, ia Fatumisi, ia, sa faapea ona ou faatasi atu ai ona toe sauniga, ia, i le aso, le aso Tofi na se i mavae atu nei, ia, sa faapea ona faatinoina ai lavasiga uma, ia, o lea foi auauna a le Atua. Ou faalogologo laia i le tele o tautinoga sa ou faalogologo ai i le soifua o lea foi auauna a le Atua, se tasi foi o le auauna a le Atua, le tiakono, tautua foi i totonu o le Ekalesia le Victory Ministries, o lo o mafuta mai ai le susuga i le faafeagaiga ia Fata Waita, Waitafata, ia, ma le Ekalesia, faamalo, ia, faamafanafana foi le Atua i outou loto, tusa ai foi ma le amio o Lana auauna, ia, o lo o faapea ona outou galulue, faalogologo foi auauna, ia, sa, i le molimau, faapea, ia, na amia e le Atua Lana auauna o la e faitau po o la e sailiili i le Afioga Paia a le Atua. E amuiaga ia ia e sau le Atua e, a, a o la e lava e saili i le Atua, o la e alu atu o la e i ai le mau o le Tusi Paia ma o la e saili le finagalo o le Atua. Tele se faamanuiaga na ota maua mai le tele o tagata ola ma soifua sa faapea ona manuia i le ola soifua foi o lea auauna, ia Fatumisi, ia uso, ia misia oe le mafutaga, ia talitonu, ia o lea ua e mapu atu i aao o le tatou Alii ma le tatou Faaola. Faamaise foi le Atua i le aiga faanoanoa, ia le tina ia Victoria, ia le Atigaga, ia ma le Ekalesia, ae le gata foi lea, ia o le tele o ana uo ma paaga o lo o faapea ona mafuta mai. Ia, faamalo ia te outou, malo le soifua, malo foi le lagi mama. O le mafuaaga foi lena o le le maua o se avanoa, ia o le lava i aso, ia one of those week, vaiaso foi lele matuai pisi a, laitiiti lava se taimi e te malolo ai. Lea la i ai lenei vaiaso, ia, ou te iloa lava o lea foi sa faapea ona fetuutuunai ia le tulaga o le tatou polokalame, taumafai e vaai se taimi talafeagai i le Aso Sa. Ou te le manao e taofia le tatou polokalame ona o lea foi ua i ai nisi o suiga i le tatou polokalame e ala lea i le tatou, o lo o tatala le tatou itula e 10 i le taeao, Aso Sa ua faatinoina ai a matou mafutaga i inei i Niu Sila i le taimi nei. A lea la ua i ai se avanoa e ua le mafai ai ona consistent le faaaogaina o le itula e 2 i le aoauli o le Aso Sa ina o nisi o tulaga, ae o lea la ua ou vaai atuga, ia e pei e talafeagai lava le itula e 7 i le afiafi. Tatou te fai sauniga faatasi ai ia, ma le upu a le Atua, aua ou te iloa lea sa e asiasi i la outou talitonuga, ia, po o fea foi le maota tapuai o lo o e tapuai ai, a lea e maua le avanoa e te faamalo, faalogologo mai i le tatou polokalame i le afiafi, ia, po o se upu foi e amataina ai foi feau ma galuega o le vaiaso, ia viia le Atua. Faamalo ia te i tatou uma lava, malo le galulue, malo le onosai, malo foi fai o le faiva. Faatalofa atu ai foi i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Ae le i alu loa le tatou polokalame, ia, fia faia foi se tatalo tatou o i luma o le Atua. Amen. Tatou te faalogologo ai laia i lana upu. Le Atua lo matou Tama, matou te viia oe i mea silisili ua e faia. Viia le suafa o Iesu Keriso i lou alofa ma lou agalelei, o lou faamaoni, o mea ua e faia. Sa e faapea ona malutia lo matou ola, a o faapea ona matou i ai Tama i feau ma galuega o lena vaiaso. Nei foi Tama ua amatalia feau ma galuega o lenei vaiaso, lau faamanuiaga i o matou tagata, se upu e amatalia ai le matou savaliga i lenei vaiaso. Ou te valaau ia te oe ma lou agaga, fesoasoani mai, le upu o le ola mai la ua fio, faapea ona tapenaina ai o matou loto, aemaise foi o matou tagata, ina ia mafai ona matou talatalaina lau afioga, ina ia mafai ona matou iloa lou finagalo mo i matou. Matou te faafoi le viiga ia te oe Tama, tatalo i lau faauuga le afiafi lenei, faapea ona faasoa ai i lau upu ona o le suafa o Iesu Keriso ua ole ma valaau atu ai nei. Amene ma amene ma amene. Aleluia. Viia le Atua. O lenei aso, o le a see foi le talanoa i lenei afiafi i se suiga mo i tatou, ia aemaise foi le tatou savaliga faaleagaga. Fia talanoa i le suia lea o lou lalolagi mai totonu ia te oe, changing your world from the inside out. Ona e, o lo o tatou i ai i le lalolagi e tāua le i ai o le suiga. E tāua le i ai o le suiga. Afai ua leva ona e lotu, leva ona e tapuai i le Atua, leva foi ona e fai mea i le lotu, leva foi ona e vivii i le Atua, afai e le o i ai se suiga o lou olaga, po o le agai i luma o lou olaga, ou te iloa la e tele lava se faiga e tatau ona toe make adjustment. E i ai se isi vaega taua e ao ona e tilotilo ai ma ou tilotilo i ai. Ona o le upu a le Tusi Paia, fai mai o la e galue le Atua i le vine, E oo mai i le taimi nei o la e galue le Atua i le vine. E le na o lala la e le o pipii i le vine. Leai, o lala o la e pipii i le vine, fai mai na tipi esea ma ave esea. O lala e le o fua. Ae e i le talitonuga, e faataua lava lenei mataupu ona e, e ao ona o tatou fua tele mai. E ao ona i ai le mea tau o le fua po o le suiga i o tatou olaga. Tele taimi tatou te taumafai ai e sui le lalolagi, ma tatou taumafai e sui le aiga na e next door, tatou taumafai e sui tagata la i luga o le social media, tatou taumafai e sui Samoa atoa, ae tatou te le taumafai e sui i tatou. O le tele la o taimi ua alu lo tatou malosi e sui ai i ma o ma i ma o, ma tatou vaai atuga e leai lava se eseesega. O la lava e tumau ona tatou faitio laia ma lo tatou iloa, o le taimi lava e sui ai i tatou, sui foi isi mea. A, o le suiga la, e amata atu ia te i tatou. Amen. O le a ou le talanoa la i le suia o isi tagata ma le sui o Pai ma Lafai, lea la u talanoa au i le suia o Kevin ma le suia o oe, e ala i le upu a le Atua. Amen. I totonu o le tusi a Luka o lona mataupu e ono, 43. Matagofie foi nisi o fetalaiga. Fai mai le fetalaiga a Iesu i, E leai foi se laau lelei e fua mai i fua leaga. Amen. Let me put the scripture up. Here we go. Fai mai, e leai foi se laau lelei e fua mai i fua leaga, e leai foi se laau leaga e fua mai i fua lelei. Auā o laau taitasi ma lona lava fua e iloa ai, auā e lē tau e tagata fua o le mati i laau tuitui, latou te lē tau foi se fuifui vine i le laau talatala. Ua aumai mea lelei e le tagata amio lelei i mea lelei ua teu i lona loto. O le tagata amio leaga foi ua aumai e ia mea leaga i mea leaga ua teu i lona loto. Auā o le tele o mea i le loto o le, o le loto e tautala mai ai lona gutu. O i e te iloa ai le fua o lai le olaga o le tagata. E te iloa le fua i le upu o lona gutu. Ona fai mai le tala a le Tusi Paia, e aumai e le tagata lelei mea lelei o la e teu i lona loto, ae faatoa uma ana talanoa Iesu i le laau leaga ma le a? Ma le fua leaga. Laau lelei ma le fua lelei. Tatou toe atu i luga, foi mai, e leai foi se laau lelei e fua mai ai fua leaga. E le mafai e se tagata lelei ona faitio ma faitala, fai fua tala o le isi tagata. E le mafai e se laau lelei ona faia fua ma tau faaleaga fua i le isi tagata. E le mafaia e le laau lelei ona faia lena, e impossible. Afai la o lea tatou te vaai i foga o lea e maua ai tatou i le faamai lena, o lona uiga, pei lava la na e ma'i le laau. Ona e fai mai le upu a le Tusi Paia, e leai foi se laau lelei e fua mai i fua leaga. Tatau ana fua mai le fua lelei. Amen. No condemnation, no judgmental tonight. We all need to make adjustment. Amen. Tatou uma lava. Ia, atonu e i ai nisi latou te faapea, Kevin, lauga mai se upu foi lele e encourage ai matou. Pei lava e sese le afiafi lenei. Ah, o le, o le sao le afiafi lenei, o le feau tonu lava lea mo tatou. Ah, amen. Make some adjustment. Tatou mei i luga o le isi laasaga. Amen. Sau, sau ataata ana le a. Fua mai, e leai foi se laau lelei e fua mai i fua leaga, e leai foi se laau leaga e fua mai i fua lelei. Auā o laau taitasi ma lona lava fua e iloa ai, auā e lē tau e tagata fua o le mati i laau tuitui, latou te lē tau foi se fuifui vine i le laau tau, a, talatala. O le toatele ia o tagata Kerisiano i le lalolagi lenei, I'm say like billion of people, Christian people. Ah, toatele o tagata. O Samoa la, I will say, e fai mai tagata Samoa o latou e lolotu. Ova le 90 ma ona tupu pasene o tagata Samoa e o i le falesa. So o se talitonuga e o ai, la e o e saili le Atua. o la e o e saili le Atua. Ae i totonu o le Tusi Paia i le faitauga lea tatou te faitau ai, fai mai, Aua o laau taitasi ma lona lava fua e iloa ai. E te iloa lava la le laau lelei i lona fua. A fua mai e lelei, lona uiga o le laau lelei. A fua mai e leaga, lona uiga o le laau leaga. Faafefea la ona e iloa le laau fua lelei? A, ou te le o fai atu e titilo, ou te le o fai atu e te mafaufau foi tagata o le tou Ekalesia fai mai, vaai, sao lelei Kevin, se mea lelei maua ai le fafine lea, mea lelei maua ai le tiakono lea, leai, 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 te le o talanoa i le vaega lena, I'm still, I'm talking to you. Ah, because the Bible is not for them, it's for you. Oe lea e te maimoa mai, tatou uma lava. Amen. Fai mai la ia, Ua aumai mea lelei e le tagata amio lelei i mea lelei ua teu i lona loto. Amen. O mea lelei uma ke keuiga i lou loto. Ke iloa la le tagata e lelei fua, e oo le taimi e tautala ai, sole, e sau le mea lelei i lona loto. Amene. E sau le mea lelei i lona loto. Fai mai la ia, o le tagata amio leaga foi, ua aumai e ia mea leaga i mea leaga ua teu i lona loto. Aua o le tele o mea i le loto e tautala mai ai lona gutu. O le tele ia o isi kerisiano, ka te faitau atu ai i luga o le Facebook, o le isi kerisiano e gugu lava. Ae a ka faitau atu nei i luga o le Facebook, sole, e o uma, au faapea, ai ana alu e faigaluega e tusitala ai ua maua sana tupe. A, le faaleaga o i, faaleaga o i, faaleaga o i. Na o mea leaga lava la na teu le loto, la e sau. Ke iloa le lapisi ae tago e tuu ai le lapisi, o le a lava le mea e te tuu ai i totonu o le lapisi, e sau lava o le lapisi. O le a lava le mea e te tuua i totonu, o le mea lena e sau i fafo. Faapena foi la o tatou tagata. Afai no tatou tuu le upu a le Atua i totonu o tatou tagata, e puna mai foi la le upu a le Atua. Afai tatou te tuua se mea leaga i o tatou loto, e puna mai foi la lea, le leaga. O le mea la ou te fia faamamafaina i le aso lenei, le afiafi lenei, ona o tatou loto. Lau talanoa i o tatou loto. E mafua ona ou fia talanoa i le loto, ona so o se mea e te faia i le Atua, e lē mafai ona e faia e aunoa ma lou loto. Like, e impossible. Ma e le mafai foi ona faamalieina le Atua if your heart is not in it. E tāua la lou loto i le tatou mataupu lenei. La, let's all make some adjustment ina ia mafai ona alualu i luma le tatou savaliga. Amene. Ia mafai ona fua tele mai. O lea la a tatou talanoa i le lelei o le loto. O le Atua, fai mai le Atua, aua e te vaai i le tino, ona o o ia e filifili i le loto. Atonu o lea te tuufesili solo le Atua, aisea ua faaaoga ai pai ma lafai, ae a, aisea? Ia, o le mafuaaga tonu lava lena, leaga e te faitio. A, mea na ua ala ai ona tuai ona, ona faaaoga oe e le Atua ma faaaoga au. E le isi fai mai, sau a pai, sau tiakono, a lea au ke lotu. O ia, sau a lale ia, sau a ave ma faifeau, a, faifeau lagolago, a o lea au, a, leva ona ou lotu e le i faalauga au e le faifeau. O le mafuaaga tonu lava lena, leaga e maua oe i le mea lena. A, o lena lava e maua oe i lena uiga. Ae o i ina la, e tatau ona make adjustment. Amen. How many of you know the Bible says God resists the proud, he give grace to the humble? Amen. Tetee le Atua i le faamaualuga, ae foai lona alofa tunoa. O, o mea uma lava la o le olaga, e tupuga mai le loto tatou atu i le tusi a le Faataoto. I le tusi a Faataoto o lona mataupu e 15, fuaiupu e 15 e faapea, O aso uma o le ua tigaina, ua leaga ia, a o le loto fiafia, o le tausamiga e lē aunoa. Amen. All the days of the afflicted are evil, but he who is of merry heart has a continual feast. Amen. Fai mai le The Amplified Version, fai mai, All the days of the afflicted are bad, but a glad heart has a continual feast, regardless of the circumstances. Amen. Everything seems to go wrong when you feel weak and depressed. But when you choose to be cheerful, every day will bring you more and more joy and fullness. E i le isi translation, the New Living Translation says in this way, it says, when a man is gloomy, everything seems to go wrong. When he is cheerful, everything seems right. A oo ina leaga ma sese lou loto, po o le a lava le taavale fou a le tou next door na faatau ananafi, e te le taitai e fiafia i ai. O le taavale la na faatau mai i galuega galue malosi fai mai ia ai foi se loan na fai ai. Lale foi ia toeitiiti nei sei le taavale. A. Tiga na mama le tagamea si lou matua na e tautau i le tuaoi fai mai vaai ai, se vaai i ofuvae oka ofuvae e le i suia ofuvae a le la aiga. E palapala uma mea i lau vaai ma la'u vaai pe a oo ina palapala le loto. O lea e talanoa ai le Tusi Paia i i. A, fai mai, everything seems to go wrong when you feel weak and depressed. But when you choose to be cheerful every day will bring you more and more joy and fullness. And fai mai, all the days of the afflicted are evil, but he that is of a merry heart hath a continual fast, a feast. E, e a foi no le mea, o lou fiafia la, o le mamā o mea ma le palapala o mea, it's all come down to your heart. Ia, e tusa la o le tele o taimi, ua tatou o e taumafai e fufulu le mea lea fai mai o la e palapala. Leai e le o le mea le la la e palapala. O la e mamā le mea le la, o lea e palapala le loto. Mea lena e ala ai ona palapala le vaai i le mea le la. O le mea la o le mea mamā. Ae vaai ai loa le loto o la e palapala, palapala. E i ai le isi loomatua na nofonofo i kona fale foi lele. Tilotilo atu le loomatua i le faata, le kioaka foi lea o lona fale, o la e kaukau mai le tagamea lako next door. Fai mai, woi, palapala o le tagamea le fafine lali. Laku loa le loomatua kalokalo atu foi lele i ai, valaau ki si fafine na laku au, ei, lau tagamea na e palapala, la kaukau na tagamea na e le i ka. Fai mai si fafine na, leai o lea ua uma nei ta lau tagamea o lea e palapala. Ma ia a oso a le palapala i o kou ofu. Mo mea o i foi ia afu si loomatua la e kaukau. Langi ua inaina atu a le loomatua lea e tu mai lona fale ma vaai atu i le faata o lana kioaka o lana a. La la e fai atu a la si loo i si fafine la i o. O lea ua uma ta lau tagamea mai le o na e palapala. Mai kala le loomatua. Ia savali mai la e sau vaai. Laku le loomatua tu atu ai e le fia alu i fafo. Tu atu ai i totonu o lona fale ma tilotilo atu ai i totonu o lana, o lana faata mai vaavaai. Lea ou te vaai atu ai i palapala lau tagamea. Lea ua te au fia misa. Ah. Ma le iloa e le loomatua, o le tagamea o la e mama. O la e palapala le faata o lona fale. O lea la o le kioaka o lana, o lana fale foi lele e tilotilo atu ai, la e palapala. O mea uma la e vaai ai le loomatua, e palapala uma i lana vaai mo lona le iloa, o le kioaka o lona fale la e palapala, e le o mea la la e palapala. E faapena foi la o tatou loto. Po o le a lava ni mea mama ma ni mea lelei i le olaga lenei, se e sese uma lava mea i le, i le, i le vaai a le tagata. O le tagata e le o saoloto le loto, ke vaai ai e palapala le taavale, e palapala le mea lea, e oo i le fanau e palapala, e kiga, faitau atu i i, e manuia ifo lea, e ika, maua le taavale a lea, e ika, fau le fale o lea, e ika, fai le pisinisi a lea, e ika. E, e palapala mea uma i lana vaai. E le ona o mea la e palapala, ae ona o le loto la e palapala. Ma le faaaogaina ai e le Atua na tagata. Let's all make adjustment. Tatou uma lava, tatou vaavaai se mea e mafai ai ona tatou savalivali i luma ona o mea uma, o lou fiafia la, if you are really going to change things around you for the better, then you have to start by changing yourself first. Afai e te manao e ia suia ni mea around you, sui oe. Lea ou te fai atu, se o mea uma e mamā. O la, o laka vaai, ua mamā uma mea uma i laka vaai. Palapalā loa loka loto, vaai la i ai le palapalā o mea, o mea lelei, o mea la e fai e nai tagata i loko loko lelei ma, a ua kīnā ke, ke ua ka ika i fua. Lei ou te le o maua lena mea. Ah, ua leva ona faasaoloko mai ka ika Iesu i lena mea. A o le uiga o lau tala, let's all learn, tatou toe aoaoina mai, tatou loto ona o i e filifili ai tatou e le Atua. Tele mea ua tatou aoaoina mai Lana Afioga Paia. But let's go back to the heart. Amen. Changing what's outside of you without changing your heart will only produce temporary change. O lou taumafai e sui ni mea i sui lou aiga, sui lau ulugalii e aunoa ma le suia o lou loto, e le, e le tumau lena suiga. I totonu o le Ioane, 3 Ioane, Fai mai le fuaiupu e 2, Le pele, ia e manuia i mea uma, ma ia e malōlō faapei ona manuia o lou agaga. Amene. Au toe faitaua foi mai, Le pele, ia e manuia i mea uma, ma ia e malōlō faapei ona manuia o lou agaga. O lou manuia i mea uma lava i le olaga lenei, e amata mai foi i lou loto. A lea fai mai le Tusi Paia, e pei ona manuia o le agaga. Afai o la e leaga le agaga, po o la e oti le agaga, e le manuia foi la le tino. La la e fai mai le tala a le Tusi Paia, Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health, just as your soul or heart prospers. Amen. E amata mai foi la le manuia o oe, your prosperity in all areas begin in your hearts. Amen. Prosperity in all areas begins in your hearts. Lack and failure in all things, in all areas, also begins in your hearts. O le faaletonu ia po o le lē tagolima ma le lē mafai ona faia o se mea ma le lē manuia foi, e amata mai foi i le loto. Afai e le o manuia lou loto, e le manuia foi la ni mea e te faia ma ni mea ou te faia. A manuia lou loto, e manuia foi la mea e te faia. Ona la e fai mai le Tusi Paia, fai mai a le pele ia e manuia i mea uma ma ia e malōlō, faapei ona manuia o lou agaga, as your soul or heart prosper. Amen. Fai mai la ia, e ese la le taua o le vaega lea. Ona, i totonu o le Tusi a Faataoto, Faataoto o lona mataupu e 4, fuaiupu e 2, 3, fai mai. Ia sili ona leoleoina o lou loto i le leoleoina o mea uma, auā e tupu mai ai le amio. Watch over your heart with all diligence, for from it flow the springs of life. Amen. So above all, guard the affections of your heart, for they affect all that you are. Pay attention to the welfare of your innermost being, for from there flows the wellspring of life. O mea uma la, e puna uma mai i lou loto. Out of your heart flow the issues of your life. O lou loto, e flow mai ai ia le issues of your family. Ke loa misa nga e tutupu le va o le ulugalii, e leai, e le o mea la e tutupu. E le o le lē sumalia o le ki, pe ona o le toeaina ma le loomatua. No. Aua le blame ina fua isi tagata i le mea e ala ai ona lua misa. Mafua mai o lua loto. Your heart. It's not the money, it's your heart. Ua i ai nisi e faapea, o ala ona makeekea ona o tupe. No, it's not the money. O la e lelei le tupe ia. The money is good, but your heart is greedy. You know the Bible says the lover of money is the root of all evil. I think in status here in New Zealand, 75% of people ulugalii ua tetea, mafua mai ona o tupe. Le lava le faasoa, po ua ova foi le tupe, ia, a, o le tamaoaiga. E le o tetea la ona o mea na, ua fai mai nisi ua ala ona tetea. No, e mafua ona ua, ua faaloloto le loto, ua greedy le loto o le tagata. O le a lava la le mea e tupu, e misa le ulugalii, tetea le ulugalii, e le ona o se mea na tupu. E mafua mai ona o le loto. E pau la lea o le mea e puipui o le loto. Lea la e fai mai le tala a le Tusi Paia, ia sili. Ia sili ona leoleoina o lou loto i le leoleoina o mea uma, auā e tupu mai ai le amio. O i la, o la e ave le faamamafa a le Tusi Paia e focus i le a? I le puipuia o lou loto. Ona o i e puna mai ai le manuia o lou aiga, e puna mai ai le manuia o lau pisinisi, e puna mai ai le manuia o lau relationship, o lau marriage, o lau fanau, your family, e puna uma mai lou loto. A oo ina lelei lou loto, e lelei foi lau fanau. A manuia lou loto, e manuia foi loto o lau fanau. One translation says in this way, your heart affects everything you do. New Living Translation. Ha, e aafia uma mea uma, e aafia uma i lou loto. O le mea la lenā, e ala ai so o se taimi lava e, e galue mai ai le Atua, e sau le Atua tilotilo i le loto. I le loto. Aisea? Because so o se mea lava e puga mai, e puga mai le loto. A sau le Atua e sau e a? Sau le Atua e filifili le tupu, toatele ia o le fanau a le tamaloa lea o, o Iese. Ae fanau mai le tama lea o Tavita o le a? O le ui'i. Ae fai mai le fetalaiga a le Atua, fai ina ua atu Samuelu ae sau le tagata a le ulu matua, e sau e kino lelei le tagata. A, kino lelei ma maualuga, ona o tupu i aso ia, o tagata kino lelei ma maualuga. Mea foi na outou faitau le, le taimi na piki ai Saulo, fai mai e leai ma se isi e sili lona tomua'i iā Saulo. Aisea? O le tagata maualuga ma kino lelei, au lelei. A, tagata la na, na piki la ia avea ma tupu o Isaraelu. A, faapena foi la, ai ina ua filifili la e le Atua Tavita, fai mai le tala a le Atua, aua e te vaai i le tino, ona o au ou te filifili i le loto. A se a le mea e filifili ai e le Atua le tagata i le loto? Ona o le loto e puga uma mai a mea uma. A oo ina sao le loto, o lau taulaga e ave i le Atua, ave ia sao le loto. Mea lea ala ai ona ou toe taumafai e toe tune tasi lava o tatou loto. Amen. E oo foi ia ita ia, o ka aapa atu lava i aso foi lele. Tele o mea na tutupu lava i aso, toe tago mai le Atua i lota loto, son, se i toe ki tasi lava lou, lou, a foi, lou loto, toe faasao lou loto. Amen. How many of you know we all need to make adjustment? Amen. Ke u faapea nisi, a o kamala o Kevin e seki lava lona loto. Leai foi le taimi e manaomia ai foi e Kevin le faasao le loto. Amen. As long as we know how to humble ourselves before the Lord. Amen. Hallelujah. Some smile. Amen. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, Keep your heart with all vigilance, for from it flow the springs of life. Man, a oo nei na lelei lou loto. Amen. O mea lelei uma lava, mea matagofie o mea lelei e tupuga mai lou loto. O le Tusi Paia fai mai o fea mai ai taua ma, ma mea ia It's all come down to our hearts. Ae o le loto la lea ou te manao e talatalanoa i le afiafi nei, o le loto e faaaogaina e le Atua. O le loto o le tagata e, e leai se mea e afaina ai i luma o lona Atua. Amen. Ia faapea ona faamamaina o tatou loto. Ona o i e tupuga mai ai le manuia, puga mai ai le manuia o lou aiga, puga mai ai le manuia o a, o mea uma lava e te faia, se e ke faia atu a, e puga uma mai i, e ke fiu la e sui isi mea uma, ae le mafai ona suia pe a le suia o tatou loto. Just bear with me because I wanna toe foi i tua pe faafefea la ona ki e le Atua o tatou loto. Amen. E ngoi le auala le Atua e ki o tatou loto. I totonu o le Tusi a Mataio lona mataupu e Mataio lona mataupu e 12. Fuaiupu e 33. Fai mai le upu a le Tusi Paia, Ia outou taua le laau e lelei, ia lelei foi ma ona fua. A le o lea, ia outou taua le laau e leaga, ia leaga foi ma ona fua, auā o ona fua ua iloga ai le laau. E iloa le laau i ona fua. Tatou te le finau pe afai o le mago ma le vi la e tutu. E ai nisi e fai mai, sole, pei lava sole o le mago le laau lea sole, vai fua o le, a, vailau o le laau e pei o le mago. A fua mai le laau na, e te fiu lava e te fai mai o le a? O le, o le, o le mago. Ae a fua mai o le vi, o le vi ona e te iloa i ona fua. A, atonu e ola mai le kipolo na e ola i lou fale fai mai le isi, o le moli le mea lea, o le moli, o le moli, ke vaai, o faapea uma lau o le moli na ou vaai i Niu Sila i le taimi na ou alu ai. Ma ou alu ai i Niu Sila faapea na uma lau o le moli, o le moli, o le moli. A fua mai oona, malie lou loto, e le o se moli o le kipolo. A, e te fiu lava e iloa le laau i ona fua. Atonu e ola mai foliga o le laau, sau le isi kilisiano, fai mai sa oe kilisiano se kama la. Ia, se toaga ia le loto se kama la. Ia, toaga e lauga, e fai ana Bible study i aso uma. Se kama na e fai mai le Bible study aso lua ma aso tofi, i, o le kilisiano. Ae tautala mai fai mai, sole, e pei e le faaolaina ea la, e sao la e le faaolaina. Sole, ea, e iloa lava le laau i ona fua. E fiu e gagā e tautala mai lava e sau, e iloa. A, fiu e gagā, tautala mai lava e sau, e iloa le laau i ona fua. Faafefea ona iloa le fua? Iloa le upu e sau i le gutu. A, e i ai le toatele o nisi o tagata e faaleaga le faifeau, faaleaga le ekalesia, faaleaga le tagata. And there's also people, they pop into every church. O la e fai mo le latou masani, o i le ekalesia, faaleaga le ekalesia, lau i ai tala, o i le isi ekalesia faaleaga, uma lau i le isi ekalesia faaleaga. Yes. Afai o faalogologo mai se tagata o faia lena mea, hey, repent. Amen. Faamaualalo, God is, His mercy endures forever. Taimi a te faamaualalo ai. Ha, faataga le Atua e haohao i lou loto ma faasao lou loto, ke vaai oe ke laku ie mamā lena loku alu ie mamā lena loku. Ae o le mea lea, ua femisahaʻi Ekalesia, ona o isi tagata ua faaaoga e le tiapolo e kalepe le Ekalesia, alu i o faaleaga mea ia i i, alu o lau mea i i. A o le mea foi la ou te fai atu ai, o le lē tapenaina o tagata. E laku lea tagata e faaleaga atuga, a la fai mai, ia faapena foi. Ke iloa o le tiapolo e faia le uiga lena. So o se laau lava e alu atu, mea la u avatu i totonu o le Tusi Paia, anybody e alu atu ia te oe e faaleaga se tagata ia te oe, anybody e alu atu e faaleaga se tagata ia te oe, that's a evil man. That's a evil man. O la e faaaoga e le tiapolo ona e fai mai Iesu, o le tagata leaga, na te aumaia mea leaga na teu i lona loto. And I notice, o kama la ia, let me give you how they do this things. Ah, te iloa le tala le Tusi Paia, ua vaai ia Paulo. I le taimi na tago ai Paulo, ave lana warning i Ekalesia e faatatau i le tagata ino ia Alasana ma a, fai ai, stay away from this man. A, o tagata ia lau talanoa atu ai ia te outou, try to stay away from this man. Aua ne i avea ia ituaiga tagata e pisipisia ai lou ola auauna i le Atua. O le, o le mālie i o latou tala. E o atu e ke vaai nei pei ni agelu. E o atu fai mai, you know, a e fai tagata ia e fai se mea, even if you ask money, they will help you. Ia, e fai e fesoasoani. Fesoasoani ia te oe. O aku foi lele vaai ki, ia te oe a perform i ou luma, oka se manaia, se e gofie ia lou loto. Me faapea e ese le lei o si kama. Ioe, ae oo lona tautala, a, na la ua e see atu ai ma oe i tala la e fai. Faaleaga mai lea, and then you part of the conversation. A, la ua e see, oi, e moe, oi, luiga o le mea nga la e kupu le ekalesia fai, oi sole, ia, ia, lo, i, le figa o le faifeau, oi, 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 lea ua laku ai a. Ae a, o uiga na, a la ua amata, faaleaga lea, faaleaga lea, faasolo atu i, a la lava e see ai a nisi. Ke iloa o le tiapolo le matua lelei tele le faaleagaina o ekalesia. Sau a le tiapolo e save'u o tatou loto. O lou loto na lelei, let me tell you, sa lelei lou loto na e vaai i le isi tagata ae ke vaai atu i le lotu a lea, oh, viia le Atua. Pasi ifo lea taavale, viia le Atua. Tagata uma na mamā i lau vaai. Laku loa le isi tagata faaleaga le tagata na, toe alu atu le tagata na, ua palapala i lau vaai. Le taavale manaia na e vaai e lena aiga na viiga, na e viia viia le Atua i le faamanuiaga i sia aiga. Faafetai i le Atua. Ae na ona talanoa le isi fai mai, ia lale, o le tupe foi sa gaoi mai le bank la e faatau ai. Ke i au koe pasi fai mai, ia lale, o le taavale gaoi. Ke ua soifua lau gagana. Soifua, le mea na mamā i lau vaai, lea ua leaga ma ua palapala. That's not good. That's not good. O lea la ua ou avatua ma ua faamamafaina foi, e oo foi ia te au tatou uma lava. We need to make adjustment in our own personal life. Tatou te taumafai, be careful with these people. People that talks about other people. I outou faaeteete i tagata, ou te le popole po o sau uo, I don't care if you're best, po o sau best friend. Afai o na e faaaoga e le tiapolo lau best friend, cut it. E le o ola ai lou agaga. O na e agasala ai oe i luma i le Atua ma le suia ai oe. Amen. O lea la ou te talanoa, afai tusa lava, pe oo foi, po o lou tinā foi, ah, yeah, or our mother, thank God for mothers, po o lou tamā, if they talk about other people, try to shut yourself. Ah, aua e te taumafai part of their conversation. Ah, po o lou uso, po o lou tuafafine, don't be part of that conversation. It's evil. It's evil. E evil. And then now I learn myself not to be part of that conversation. So e mea ua aoaoina, lea ua amata ona, e, ona e ke laku o le poko ia, e i le taimi a, e, e, e come up, sau i luga se mea faapena. Ha, e i le taimi foi lea, la e ta te nofo foi, e ke ua talanoa mai se isi, mention fua se isi. Ah, sometimes you agree in what they say, now you be part of it. Ah, Toe foi mai. Ae uma ifoga, ua fai atu lokoloko, ui, ua te i ua faaletonu fua lokoloko iā sou ma sou, o lokoloko ai ia ngā mamā. A ua avea le tala a lea tagata ua te i ua palapala ai fua lokoloko. Amen. Tatou toe omai, ua nofonofo lava lenei vaiaso o fai atu i le Atua. Ona o le vaiaso lenei, o le vaiaso lea na maliu ai si au uo. Se tasi o uo e pele i le ma mafutaga. I was in mourn, like, na ou faanoanoa i luma o le Atua. A o mourn ou loto i luma o le Atua, I also see how other people, you know, do things with the Lord. And my heart was like in everywhere. O lo'u loto, la e faanoanoa lo'u loto ou vaai atu i tagata o la ua o pepelogia le Atua, faaaoga le igoa o le Atua. You know, amen. And this week I have to make some adjustment in my heart. Because a tātou le mataala ai, e avea ma mea afaina ai le tātou folauga. I thank God, He love us so much. He give us opportunity to change. Amen. E aumai e le Atua le auala e suia ai o tātou tagata. O tātou loto la, tupunga mai ai a tātou amio. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, ia outou taua le laau e lelei, ia lelei foi ona fua. A le o lea, ia outou taua le laau e leaga, ia leaga foi ma ona fua. Auā o ona fua ua iloga ai laua, ia foi, i le laau. E tāua, make the tree good and its fruits good. A e taumafai e teu le laau ia lelei, e lelei ai le laau. O le, e tasi le tatou scripture tatou atu loa i le, i le tusi a Luka, o lona mataupu e fa, fuaiupu e 18. Amen. Luka e fa, fuaiupu e 18. Fai mai le fuaiupu 18. Ua i oʻu luga le agaga o le Alii, auā ua na faauu mai ia te aʻu e folafola le talalelei i e matitiva. Ua auina mai aʻu e ia e faamalōlō i e loto momomo, e tālaʻi le saolotoga i le tafeaga, ma ia pupula mata o e tauaso, e tuusaoloto i e ua faasauaina. Amen. I le Faa-Peretania, fai mai, The Spirit of the Lord, let me read the New King James, The Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim the liberty to the captive, and recovery of sight to the blind, to set all liberty those who are oppressed. Amen. One translation says, the Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the broken heart. To heal the broken heart. A oo nei na te u faapea nisi ai ngā o mō mea o a foi, o whai ngā wō foi e, e, e a foi, e maua ai le upu whaonga ai le upu le broken heart. Ua tae lou fatu. Ua tae lou fatu iā so and so, ua tae. So o se taimi lava e te faalogoina ai se tīngā o lou loto, o ngā ua tae lou fatu. O ngā ua aafia lou fatu. Amen. Anytime. Anytime e te faalogoina ai ua le sao lou loto, o nā ua afaina. Amen. O nā ua afaina lou loto i luma o le Atua. O lou loto a ia nā lelei. A o lea ua, ua afaina lau savaliga. I luma o le Atua. Amen. O Ona ua afaina fua nga lelei a lou loto. A, i luma o le Atua ma A ua, o lea ua afaina lou loto ona o tala a tagata, o upu ma faamatalaga, ma avea ai ma vaega ua le mafai ai ona, ona agai i luma lau, lau sailiga. Ua amata ona le maua e oe se saolotoga, ua e le mafai ona e moe i se po ona o a? O tala ma faamatalaga. I also believe i, i taimi ia na fai ai tala a tagata ma faamatalaga. You know, sometimes you feel e tigā. Ah, te faalogo atu i lou, i lou loto foi lele le tigā o tala ma faamatalaga, because a lot of those i tu, tala tagata, pretty much all of it, it's not true. E le lelei. A o le mea pito i sili ona, ona a foi, ona, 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 ona faaletonu i te vai atuga, sole, o Kerisiano. Amen. O mo mea o Kerisiano la, la, la lavelavea lenei faamai. A o tātou, I don't want to be part of that anymore, o le, o le a foi, o le tigā o le loto ma ni mea e faia e tagata. Ma faaletonu ai fua lata ia savaliga i luma o le Atua, and I also want to give a warning mo tātou uma lava. Le tātou savaliga, ona e i le naunautaiga, I really want us to take into another level. Ia, ia faaaogaina i tātou e le Atua i se laasaga e maualuga. Faaaogaina i tātou e le Atua ona e le mafai ona tātou taofia mea e fai e tagata ia te i tātou. We cannot stop what they do, what they say. But we can change our respond. E mafai ona sui lo tātou tali atu. Lo tātou tali atu, e se tasi o taeao, o sauni, lau sauni o ke alu le, o ke lauga. Usu atu le taeao, na ua afe loa laia i le, ma afe i na i le warehouse la. Ke ma ke aku foi ngā le warehouse e, e, e a foi faatau nisi o vaega e ave o le matou sauniga. Uma nga kapenga lokaloko, oka se māngai o lokaloko, sa'o lokaloko, kapenga laka lauga, māngai o laka lauga, ua uma nga kapenga, o ka alu loa. Ae ua oo atu i gā, ae sau le isi o'u tama gā, sau ma le piki fuaiupu nga sau, nga kū a sau lo'u tama, mai sole Kevin, ua leva ona ou fia mauaga oe, fai atu ia mai, e kala tagata lea fai mai, sole lau mai kala tagata. Ou fai atu i le tiapolo, devil, Fai atu o lou sau ke osofa'i mai le kemi, and not today, and never. Ah, ka alu ke iloa. Ua uma koʻi ngā kala e sau lenei taimi se ua nga o loka olioli ai le alii. Ah, pau a le mea lea i nei, koʻi pea e fai pea kala tagata. Ah, fai mai kala ai ma ai ma ai ma ai, faapea ma faapea ma faapea. Ma le kala a lau tama lea faapea faapea. Fai atu, ia o laau a ngā ia e faapena o lakou fua. E kalagoa a lakou o isi tagata. Uma fai mai a ka ika lea, Faaeteete i tagata e o atu fai atu tala o isi tagata ia te oe, auā e uma nga e kalagoa akuga, a la foi e o fai ou kala. O le taimi lava e te iloa ai se tagata faapena o faia se mea, le I'll, I'll, I'll give you a warning. Try your best to remove as soon as possible. Aua ke pole. Ia, protect yourself. Protect your family. Puipui lou aiga. O, o ngā tagata o le, o le faiga na fai ai. Ah, e fai kio, e fai kala, e, e fai foi le. But I notice, o le tasi lea o vaega o le faaleagaina ekalesia, o tagata ia e o i le ekalesia, faaleaga le isi ekalesia, faaleaga le isi ekalesia, faaleaga, ia puipui mai ai tatou. E le mafai la ona suia o tatou loto, pe afai lea tatou te faatagaina a mea i tutupu i o tatou olaga. Even people, a pei ona ou fai atu, ou te le popole po o ai se tagata, po o sau best friend, afai o na e faitala ma tau faaleaga, e le o aoga la i lau savaliga. Sili ai le aveese o lau best friend, sui se isi au best friend. La e sue ni best friend a Iesu. Ia, sui se isi au best friend, pe afai e le o alu i luma lau folauga. I have a friend, like o le taimi ana faaolaina ai, lau tama lea, taimi ana faaolaina, ia na uo masani na alu piliaki, alu eva ai. O le taimi ana faaolaina ai, na faaolaina i luga o le tatou polokalame, e le i toe join ai ngā inuga. E le i toe join, o lea ua, o lea ua toaga e alu le lotu, pipala, la ua amata ona sii, sii e le Atua lana lugalii, sii e le Atua i le isi laasaga, la ua amata, excuse me, ua amata ona faaaogaina. It's all come down i le a? Sui ana uo. Ua le o toe para o tagata e o atu fai a latou kalasua e faatatau i le Atua, you know, eva ma fai kala le aoga, a la ua, ua puipui foi na ia ia lona loko. Amen. Kui puipui lona, o, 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 ia au foi ia, ina ua tele tala tagata ia te au, o le tele o kala, leai ma se kala na ou faitau, ai e faapea ai na ou faitau, no. Tele o tagata na tagofi ka send mai mo mea o negative, I don't read it. Na ou fai atu foi i si au mafutaga, vaai, aua le maimau fua tou taimi e faitau leaga e kiga ai tou loto. A, e leai se uiga ta, o se a? It's not edify. If you read something it's not edify, that's why I don't read newspaper too. O a o le tagata tusitala, lea la ou tago e avatu se secret lea i se, se fautuaga lea from a journalist, a, tagata tusitala. O a o le tagata tusitala, o aso la, e ta te alu sue le tala e, e tusi, na sue laia o le mea ina ia faatau e tagata tatala. O le mea la e pito sili ona fiafia tagata e faitau, o mo mea o mea controversials, o mea foi ia, mea negative. Alu tago e ta i luga, any heading, alu e ta i luga le heading, so o se nusipepa e ke alu e ta i luga po o se media, let me guarantee you, the first article te tau ai, it's negative. A e kāga i luga le Herald, o le a lava le newspaper a le kou vai mea nei nei, ke kāinga kuga, the first news te tau ai, it's all negative. O la lava e taumafai le tiapolo, ea, galue e faaleaga loto o tagata, leaga i lea mea, leaga i lea mea, leaga i lea mea, even tatou faigamalo, o le a lava se galuega lelei e fai, e fai mai lava e leaga. E leaga, e leaga, aisea? Palapala le loto. Palapala le loto. Mea na e fai mai le tala a le Tusi Paia, a oo ina palapala le loto, o a uma ni mea lelei, e palapala uma a oo foi ina sao le loto, e sao uma lava mea lelei. O le vaiaso la lea na tea nei ma le vai nei foi vaiaso, na ou iloa, tele ni mea o ni luitau na tutupu foi i le folauga a. And I notice, ua amata ona galue mai foi le Atua ia, take into another level. Toe iloa le upu a le Tusi Paia foi mai e sau le Atua e teuteuina le laau o la e fua. A, a vaai mai le Atua o la e fua le olaga o oe Simi, sau lea o le Atua fai mai, okay, lea na lima fua ia na fua i le season lea na uma atu, ke manao e toe fua tele, tatau ona fua mai ni fua se 10 pe sili atu. Ia, sau foi o le Atua toe a, okioki nai isi vaega na. A, lau tama o Scotty, Scotty, lea na fua mai lou olaga, that's not enough. A, manaomia le Atua ia fua tele mai, toe okioki. E oki, e tutupu la mea o le tatou olaga, o i ina e te faalogo atu i lou loto, e pei e kofokofo foi lele, e kiga. A, e kiga, a la e make adjustment. Ke iloa e faataitaiga o le mea o le uou o le kikala, ke iloa a oo ina ki le uou o le kikala, la e tune kikala, o le off o le uou o le amataga. E le ke me ke vaai atu koe a moku le uoua. Amen. A la lava e tune le kikala. A la e ki ki a ki ki a moku le uoua. Se i oo lava ina sao le taimi ae leo malie ai le uoua. Oka, manaia ia e ka mai o le leo malie ia o le uoua. Ke iloa o le, o le annoying ia o lenei mea o le ka o le tagata o le kikala ae off. Pe kasi le uoua e off, o le seu ia. Ke le fia faalogo ai ae off le uoua e kasi. Tatau ona sao uma uoua o le kikala, o le manaia ia o le pese e te faalogo ai. Faapena foi o tatou loto. A oo nei ina sao le tuning o tatou loto i mea uma, sole, ke lauga mai e manaia, e ke a, e ke faia mai lea mea ma, o le a lava ke ke ua le falesa e manaia, fai lau taulaga e manaia, e ke tautala i tagata e manaia, fai mai sole, e ese le fua o le olaga o lea tagata. Fua la ia o ke manao ai. Te iloa o la i ai fua o le agaga. Amen. O lo o i ai fua o le agaga i totonu o le Tusi Paia. I le olaga la faakerisiano i le taimi lenei, o le toatele ia o tagata o la e o e mananao i le Atua i meaalofa a le Agaga Paia. Amen. I believe there's a lot of people ask the Lord, Lord, mai te au le meaalofa o le faamalolo mai. Mai te au le meaalofa o le fai vavega. Mai te au le iloa o mea lilo. Ou te iloa, o le toatele o tagata lolotu, they all ask for the gift. Ae leai ma se isi o ask i le fruit. O le alofa, o le onosai, self control. E manao e i le meaalofa, ae le manao i le a? I le fua. O le Atua la, e le faaletaua tele i le Atua le meaalofa lea. Ia, e taua i le Atua le fua o lou olaga, ae vaai tala o le Tusi Paia, fai mai o le lala e le o fua, e le o fai mai o le laau e leai se meaalofa. Right? E te maua le meaalofa pe a fua lou olaga. Ou te iloa a fai se lisi foi lele o a foi, o fua o le agaga ma mea o le a foi. Faapea o se canteen, a, faapea o le canteen ka te o e faatau mai, o le itu lea o le canteen lea, o fua o le agaga, a o le isi itu lea, o meaalofa o le agaga, faamalolo mai, fai vavega, a, meaalofa, a, the gift of the Spirit, a, the special faith, ia, o le isi itu, the fruit of the Spirit. Ou te iloa la afai e fai se canteen ae ka te o ka te faatau, ou te iloa, 99.9% o tagata lolotu e o i le mea la e i ai le gift. Leai ma se isi e manao e bear se fruit. Ae o i la i le fruit lea, it's all about the heart. All about the heart. Because love, self-control, o mea uma lava o gift of the Spirit, o, o a foi, fruit of the Spirit, o mea alofa e, po o a fua e, e, e iva o le agaga, amene, e mai uma lava mai le loto. A, e mai uma mai lou loto. O lea la e naunau ia le Ekalesia ma naunau tagata i, i mo mea o meaalofa a le agaga, ae tiai le fua o le agaga. Ae ona pei ona ou fai atu, e le mafai ona e maua meaalofa ia a le agaga. Tautala i gaga ese ma mea uma lenei. Ua outou vaai i le tala a Paulo, foi mai le tala a Paulo, a tou tautala i gagaga eseese, gagaga a agelu, e aunoa ma le alofa, fai mai e pei ia o le kaloge. Right? Lona uiga, fai mai le tala a Paulo, e leai se uiga e ke fai e ke maua ai le meaalofa, ae le fua mai le alofa. O fea e i ai le alofa? O le fua o le agaga, e mai le loto. From the heart. E le tāua la i, pe ke tautala i gaga eseese ma e faia vavega ma mea lelei uma na e faia, fai mai le tala a Paulo, pe susunu lava lou tino, afai e leai le alofa, e maimau. E maimau. O fea e sau ai le alofa? Sau mai le loto. So, o fua la o le agaga, le fua lena o lea e naunau ai le tatou polokalame. Tatau ona tatou toe o e a? E toe una'i mai fruit of the Spirit. Ona e tāua lo tatou maua o le fua o le agaga ina ia mafai ona ona e maua le meaalofa a le agaga. Amen. E ao ona e a so atu motu se Kalatia. Let's go to the book of Galatians. Amen. Kalatia o lona mataupu e lima. Amene. Kalatia lona mataupu e lima, fuaiupu e 22 ma le 23. Amen. Fai mai, a o le fua o le agaga, o le alofa, o le olioli, o le filemu, o le onosai, o le mataalofa, o le agalelei, o le faamaoni, o le agamalu, ma le lē gaoiā. Fai mai laia, e lē faatulafonoina mea faapena. A o e o iā Keriso ua faasataroina i latou le tino ma ona manao ma ona tuuinanau. Afai ua tatou ola i le Agaga, ia tatou savavali foi i le Agaga. Faafefea ona savavali i le Agaga? Savavali i le alofa, savavali i le olioli, savavali i le filemu, savavali i le onosai, savavali i le mataalofa, savavali i le agalelei, savavali i le faamaoni, savavali i le agamalu, savavali i le lē gaoiā. Amen. O le loto. O le fua la lea, e fua mai le loto. From the heart. A oo la ina ona, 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 ona oo ona tutupu faafitauli i lo tatou olaga, ona fai mai lea o le tala o le Tusi Paia, i o tatou fiafia. A, ia, fai mai a tofotofoina i tatou, i o tatou fiafia. Aisea? Ona o le tofotofoina o le tatou faatuatua e tupuga mai ai le amio. Fai mai le tala a le Tusi Paia, puipui lou loto ona o i ina e puga mai ai le amio. Faafefea la ona puga mai le amio? A tofotofo la o tatou, o i ina la e puga mai ai le ma, o i ina la e, e a? E tago le Atua e, e tune ai le amio. O le a le amio? Alofa, olioli, filemu, onosai, mataalofa, o le agalelei, faamaoni, o le agamalu ma le le gaoiā. Mea ia, o fua la ia le tatou te naunau ia fua mai o tatou loto. Koe tago la e koe faitau ifoga, kuu loa iai oe, se i e koe vaai ifo a, po o a la, o a lou alofa, aua e alofa iā au pe te alofa i lou lua tuaoi, ke le faia ona tala. Te le faaleaga. Ke iloa a oo ina alu atu se isi e talanoa ki se isi e ke alofa ai, ke faalogo ua kiga lou loto. Aisea e ke alofa ai. I remember when I read people, you know, write comments about, you know, they make jokes about God. Sometimes e tagata e fai a latou tala sua i le Atua, faalogo ua kiga loka loko, aisea? Ngai ka ke alofa i le Atua. E i tagata ua vaai i tuga ua fai mai e pepelo le Atua, fai mai ua gaoia, you know, ua kiga loka loko. A, e, e, e le tiga la i totonu o le Tusi Paia o le tiga faaleagaga. Ia, me e iu lea, faamoemoe. A, ua kiga lokoloko, aisea? Because e ala ona tiga lo ta agaga, ona o lo ta alofa i le Atua. A, lenei ua ave sau le tiapolo fai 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 lana pepelo ae tua'i i lou tama, tua'i i le tatou tama. Right? Ia fua mai le alofa, o le olioli, o le filemu, o le onosai, o le matalofa. Ia, ia tutusa lou gaugau i le fua, gaugau i le fua. Aua e te popole i meaalofa ia. Because o le meaalofa lea, ina ua e maua le Agaga Paia e develop. Le meaalofa a le Agaga Paia. Yes! Ae o le fua lea e aoaoina ai oe pe a oo ina tutupu faafitauli i lou ola ma lou soifua, ia e maua, ia e tumau i le alofa, ia fua mai le alofa. A oo la ina sasaina oe ma feagai oe ma faafitauli, ia fua mai le olioli. Amen. E tutupu faafia, ka atu atu le tusi lea, e, a, tusi a galuega. Amen. E ese le matagofie o le fua. Tusi a Galuega, se i tatou atu e mai lau tama o Paulo e fai ma faataitaiga, a, ona o le manaia o Paulo, e fai ma faataitaiga ona o ia na tusia tusi ia tatou te suesue ai. Amen. Pe faapei le faiga o le a, o le, o le fua o le olaga o Paulo, tolu Tusi a Galuega lona mataupu e 16, foi mai le tala a le Tusi Paia i le tusi a Paulo lea, mataupu e 22, foi mai, Ua feosofi mai le motu o tagata ia te i laua ua saeia ese atu e faamasino o laua ofu, ua fai atu foi ia, ia sasa ia te i laua i laau, ua latou sasa ia te i laua, e tele o la tā, ona tuu atu lea i le falepuipui, ua fai atu i le leoleo o le fale, ia leoleo lelei ia te i laua. Ua oo lea poloaiga, ona tuu atu lea o ia ia te i laua i le potu tula, a tuloto ma faamau i o laua vae i laau. O lea ua uma na sasa, na sasa i laau, na fue i fafo. Uma na sasa koe ave koe loka. Right? La ua loka i lalo i le potu pito i lalo. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, la ua avatu mo mea o laau ke loa koe po o le ituaiga gogoa foi e le i ati i faga foi lea faamau vae i laau ma gogoa aua ne i mafai ona toe ha. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, o le tulua o po ma ao ua tatalo ai ma pepese o Paulo ma Sila i le Atua, ua faalogo foi ia te i laua e ua noanoatia. Lea na uma nei ana sasa, ae o atu totonu e fua mai le olioli. Yes! E o atu totonu, e le o fua mai se faitio mai, e leai, e le tatau ona tupu le mea lea ia te au. E sasa atu, ae o atu fai le la viiga, e o atu e olioli ma fiafia i le Atua. Amen. E fua mai le fua o le agaga. Ah, aisea? Sao le loto. Fai mai le tala a Paulo, I keep my conscience clear between me and the Lord and me and man. Mai le tala a Paulo, ou te, ou te taumafai ina ia lelei lou loto fuatia ifo le va o a'u ma tagata, ma a'u ma le Atua. Ah, a oo nei ina mamā lou loto, you know, i le va o oe ma le Atua, faafefea lelei le va o oe ma le Atua, pe afai e te taumafai e te ola i le olaga mamā. A oo nei, o le taimi lava e te palapala i luma o le Atua pe te fai se agasala, ke vaai atu e a, e, ke le mafai ona alu le Atua ke faalogo atu lava e i ai le mea la e le o lelei ai le lua va ma le Atua. The good news, repent. Amen. Fai mai ngā lou si ngā lou faatoese. Sorry, Daddy. La ua iloa e le Atua. Nga le taimi e ke admit ai ua e agasala, faamagalo. Ua leva ona manao le Atua. Son, se faama, faamaulalo loa. I'm willing to forgive. Ua leva ona naunau le Atua. Fai mai le tala a le Tusi Paia, na te faalogo i a outou tatalo, ae tou te le i tatalo. Yes. Ua leva ona lagona e le Atua lau tatalo e le i faia, o la e te tau fai atu i le Atua, I'm sorry. Ua leva ona iloa e le Atua na ua e sorry. Pa faaleo. Amen. O le taimi lava e a, koe get it back. Toe faasao le tatou savaliga. Amen. Tatou uma a o a, ae le i alu le tatou aoaoga ma le tatou Bible study, le isi a tatou mataupu o le a faasolo, ese le taua. I want us to tune our heart. Toe faasao o tatou loto, e oo foi ia te au o vaavaai lenei vaiaso, I like, thank you Lord for making adjustment. E oo mai le taimi nei, lea lava e te a, e te galue mai, ia e faasaosao loka loko, koe teu loka loko, koe repent i luma o le Atua, tatou uma lava. No one is perfect. I don't take that as an excuse. Amen. Aua ne i avea lenā ma excuse mai, no one is perfect. No. Yeah, no one is perfect. Na fai tātou e Iesu ua perfect. Amen. E mafai ona tatou ola mamā i luma o le Atua, ola faapaiaina i luma o le Atua. Amen. Tonu o le Tusi a Iakopo na e fai mai, o le mea foi lea i outou fiafia ai pe a maua outou i tofotofoga eseese. E kofokofo la le a? Le, i, i le lalolagi, e ika le tagata e le aoaoina, ae kofokofo le tagata o le Atua e fiafia. E fiafia aisea? Ona o la ua galue ai le Atua. Galue ai le Atua. O le faanaunautaiga, ia mafai ona siitia e le Atua lo tatou ola faaaogaina ma le ola faapaiaina, ua ka manao e siitia foi ka ita ia e le Atua i se isi laasaga i lo ka ola auauna ia te ia. Siitia, siitia foi oe, I really want you. E siitia le tulaga, ae le mafai e le Atua ona siitia pe afai e le aoaoina i tatou i mea e tutupu i le olaga, pe afai tatou te le a taumafai e sui. Vaai le fua. Naunau i le fua o le agaga. Amen. Ia e naunau i le fua o le agaga, ia fua mai le alofa, fua mai le olioli, fua mai le faamaoni, fua mai le le gaoiā, fua, ia fua mai, aisea? O le fua lenā. Fua mai le tala a Iesu, e iloa lava le laau i ona fua. A oo ina fua mai le, le fua lea, fai mai le tala a Iesu, O oe o le laau lelei. Amen. Ia avea oe o se laau lelei, avea au ma se laau lelei. Ua ou naunau e, e ao ona suia i tatou. Amen. Ae tatou te le i alu. Koe foi mai, koe tune kasi ia tatou loko. Amen. Koe, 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 koe fai le kama foi le koe oloolo le sini pepa le kama, koe faa crystal le kama, koe faapaepae le kama, a, ina ia, koe alu tatou i le isi laasaga. Faamanuia le Atua i lou loto i lenei vaiaso, feau ma galuega, o a ni luitau ma faigata o le a feagai ma oe, ia tatalo i le Atua ia aoaoina mai ai oe. Say thank you Lord. Thank you Lord. Amen. O na ua prune atu oe e le Atua. Le Atua o le matou Tama, faafetai o se toe faamanatu ia te i matou. Ina ia fua tele mai o matou tagata, aua ne i o matou taumafai e sui le lalolagi, ae le mafai ona suia i matou. Aua foi ne i o matou taumafai e sui o matou aiga, taitoalua o fanau, ae le mafai ona amata atu i o matou tagata. Le Atua, galue mai la au afio, faia se suiga, faia se loto fou i totonu ia te i matou, pei ona e fetalai i lau upu. E te aveesea le loto maa, ae te tuua le loto aano i o matou tagata. Le loto e auauna ma tautua ia te oe, ia faia mea uma mai o matou loto, ia faamalieina ai oe lo matou Atua. Ia fua mai o matou tagata, ia fua mai fua o le agaga. Ia avea lenei vaiaso ia ma le matou savaliga, ave le matou faamamafa i fua o le agaga, ina ia mafai ona alualu i luma o le matou savaliga a o e silasila mai i lo matou folauga. Faamanuia oe Tama i le amataga foi o feau ma galuega feagai ai ma i matou lenei vaiaso i le taitaiga a lou Agaga, faafoi le viiga i la au afio, ona o le Suafa o Iesu Keriso ua ole ma valaau atu ai nei. Amene ma amene. Haleluia. Viia le Suafa o le Atua, o le tatou toe faamanatu lenā, pei ona ou fai atu e i ai le taimi e tele a tatou mataupu, a tatou aoaoga. I love in all the topics we talk about, i le tele o vaega ua amata ona sasaa mai e le Atua le manuia o Lana upu, faasoa foi mo i tatou, e tatou te maua ai le ola mai Lana Afioga, ae e i ai le taimi e ao ona tatou toe foi, pei o le tala a Paulo, a, aua ne i a, Ne i tuua lo tatou taulogologo, faith comes by hearing, ka toe foi i tua i mataupu nei, toe tune a tatou loto, sao ona o i e tupuga uma mai ai le manuia o mea tatou te faia. A sao foi, e oo ai le Bible study, a sao le agaga e ke sau e study le Tusi Paia, ke vaai e wha, foi isi tagata e le sao le agaga e study le Tusi Paia. Yes, e i tagata e ala ona omai e study le Tusi Paia, e omai e figau ai. That's not right. E le faapea ke sau e study le Tusi Paia ina ia e alu e ka'u koe i le isi tagata o oe te le lou iloa le Tusi Paia. No, that's not the right motive. Sui la o tatou loto. Ia sao le agaga tatou te finau ai i mo le Alii. Ae aua tatou te aumai le Tusi Paia e finau ai, mai le Tusi Paia ia ola ai se agaga. Amene. Haleluia. Faafetai foi i le Atua. I think o na ua i ai le tatou live stream i luga o le tatou website. O lo o develop pea le tatou website i le taimi nei. Sau se taimi ona fai loa lea o tatou articles, a, e mafai ona tuuina atu i luga o le tatou tusitusiga. O lo o i ai foi le faamoemoe, ia, i se taimi, ia, e le o toe mamao o lo o tapenaina foi ia le tatou polokalame mo le TV i Samoa. mo le silafia, maua se avanoa e faalauaitele ai le upu a le Atua e ala lea i le televise i Samoa, le TV foi a le Iunivesite o Samoa, maua foi se fesootaiga, ia, o lo o maua le avanoa e avatu ai, I think 99% le coverage. Praise God! Ua mafai ona extend le upu a le Atua ma mamao se mea e oo ai le upu a le Atua ona o la outou lagolago, ia, ma la outou foi lagolago mai lou tagata. Ia, tele nisi o vaega o lo o taumafai e fai, nisi foi o auauna o lo o matou galulue taumafai e aoaoina ma train i le tulaga ina ia mafai ona tuufaatasia a tatou polokalame, ia, ma faalauaitele le Malo o le Atua. O le a lava le mamao, ke lolo ka gaugaukaiga, se o fea lava le avanoa e aumai e lulu ai le fatu, lulu. A, o le faatupu o le fatu, e le o se mea lena a au o le mea a le Atua. A o le pau lava le galuega a Kevin, o le lulu, pe alu atu e pau le maa, po o fea lava le mea e pau ai, e le o se mea lena a au, pau lava le mea o le lulu. Lulu, lulu, na le uu lava o le a, saito, matogi, huu le upu a le Atua, maliai, huu le upu a le Atua, maliai. O ai lava e a, pau se eleele lelei. O lau tatalo, tatou uma ia mai mua mai, o oe o le eleele lelei, e faapea ona a foi, ona faamanuia le Atua ia te outou. Afai foi e te manao mo i latou ua mafuta mai, if you want to partner with us, te manao e te fai paaga ma le Kevin Life Ministries, masina, weekly, monthly, o le a lava le tulaga e te fia fai paaga ai ma le Kevin Life Ministry, lea ua uma ona tapenaina le tatou website, e mafai ona e asiasi ai, o lo o i ai ia tulaga e mo a outou faiga paaga ma le tou lagolago, faafaigofie, aua ne i e toe alu, ua ala ona faamama avega. Tele nisi o tatou paaga mai Amerika ma Australia, ia o lo o faaaoga mai le Western Union. Toeitiiti lava loka ta ita i le vaai mai o tagata o talaatu le Western Union. Laku, faapea ai o ta ita o se tagata faatau aisa foi lele ua, ua suesue au i le isi aso. Ke laku na fai mai, sori, o le mea lea i nei oe alii o lea e send mai. Ia o le mea lena ua ala ai ona fai le tatou website. Afai o lo o faapea ona e manao e partner with us mo le faafaigofieina, ia, lea ua i ai le tatou website www.kevinlifeministry.org e te asiasi ai i luga, vaai foi o lo o i ai le misiona i Inikia, afai e te fia donate le tatou mission i a foi o Inikia, ia na ua i ai, afai foi e te fia donate le tatou Kevin Life Ministry ma lana auaunaga o lo o fia taumafai e faalautele le Malo o le Atua ma le tatou production, e mafai ona oo ai le talalelei, ia, ma tatou ave le tatou polokalame i Samoa, tapenaina o polokalame i Samoa, taumafai ona siitia le tatou polokalame i le isi laasaga, ia asiasi i luga o le tatou Kevin Life Ministry. Momoli foi le faafetai ma le faamalo i le paaga a le tatou Kevin Life Ministry, ia le susuga foi ia Ioane Fuiava, ia sa faapea ona ia tapenaina, afai e te manao e fai sau website, let me know, ia o le a mafai ona tapenaina foi e lea foi uso, ia e pei o le matagofie lea, you know, generate lava ia le a tatou tupe, ia ma tatou oa ma tamaoaiga i totonu lava o le tino o Keriso, fesoasoani i le isi uso a Kerisiano o lo o faia lana pisinisi, o le a lava ni a latou atinae, tatou fesoasoani ai ina ia mafai ona tatou tutupu faatasi, le gata o le tupu i le agaga, pei ona ou fai atu, ua uma ona fai le tatou aoaoga o le money, a, money is not evil, it's the lover of money is evil. Amen. O le lover of money, ke iloa ua fia, lo ua savali le tolu, I think it's over 2 years now or 3 years since we start. Almost 3 years. Thank God. Fai a tatou polokalame, 3 years o lauga pea Kevin, no charge. Up until now, no charge. Na e alu fua ka kou mea. Ah, you know, some of those things, ke alu le Bible study, ke alu e aoao mai ai. O avea le tatou polokalame faamanuiaga ia te oe. Amen. Afai o avea ma faamanuiaga ia te oe, praise God. Ua e aoaoina mai se mea, praise God. If you want a partner, fai, ai a leai, hey, don't worry. You know, faasao lava le loto ia. Ah, vaai mai, uia, o la e, ah, if you want a partner, because we want to take, e, a foi tatou production, ma nisi o vaega, ia faalauaitele le Malo o le Atua. O a lava ni agaga e malo, fai mai le tala a le Tusi Paia, o lou taui foi lena. Amen. Fai mai, o ai lava na te talia le perofeta i le igoa o le perofeta, na te maua le taui o le perofeta. Afai e tele ni agaga e maloina e Kevin i lana talaiga, o lou taui foi lena, pe afai o la e te lagolagoina le galuega a Kevin. A, o fea lava le mea o lo o e lulu ai, po o lau ekalesia, se fai mai le tala a le Tusi Paia, ia faasilisili le au faatuatua. So o se mea lava e mafai ona e lulu ai, ae fai mai le tala a le Tusi Paia, ia faasilisili le au faatuatua, tagata faatuatua. Aisea? Because o tagata faatuatua, it's a good ground. O le eleele lelei, o le eleele lena e toe fua mai ai. Afai la e te lagolagoina galuega a le au faatuatua, the Bible says, ea, e faasilisili ai ona e fua tele mai. Faamanuia le Atua ia te outou, faafetai i paaga ma i tatou uma lava, ia ma i latou foi o filifili, ia e fai paaga ma le tatou galuega, faamanuia le Atua ia te outou. Le Atua le matou Tama, viia lau afio, faafoi le viiga ia te oe i mea silisili ua e faia, faamanuia i feau ma galuega o lenei vaiaso, tumau atu le viiga ia te oe nei ma seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene ma amene. Tatou toe feiloai i le vaiaso a sau, amataina o le tatou Bible study. Hey, I'm looking forward for Tuesday. La amatalia le tatou new series, la amatalia le tatou polokalame fou, ua uma ona tapenaina, ia, ma o lo o tapenaina foi nisi o polokalame muliai mai, ai ou te iloa, I think you don't want to miss it. Ona o i o le vaiaso lea, lea la amata le tatou series, lea la tatou amata ona ou alu e toe A o tatou galulue le olaga lenei, ou te manao ia te oe ia e iloa po o le a le vaai a le Tusi Paia i le lumanai o oe i le lagi, ma le a, ma le manuia, o le siitiaga, o mea uma lava o lo o a, o lo o tutupu o le a tutupu i le lumanai. Amene. O le a le vaai a le Tusi Paia i mea na, la tatou, ou te le manao iā oe e te misia, ona o se mataupu e ke galue, ona o so o se tagata galue, e pei e vaai i le lumanai. Ae ou te le manao ia te oe e te galue kauaso, ona o la ua i totonu o le Tusi Paia, ou te manao ia te oe e te galue, a la e te iloa le mea la e te invest i ai, lou a, lou malosi, o mea uma lava, e ke alu i le siitiaga. E a, e, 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 e moni ea upu o le Tusi Paia, o le a ea le mea la a kupu, o afea ea e kupu ai, o le a le finagalo o le Atua? La a tali uma na fesili i le aso lua. I'm looking forward to it. Ah, ona o se tasi o vaega e naunau foi le loto e fia talatalanoa ai e ala lea i mataupu, aua o lea ua tatou oo i toe taimi. Ia, o lenei foi olaga o lo o tatou i ai. Faamanuia le Atua i lau savaliga i lenei vaiaso mai lou nei tagata o Kevin Uluiva. Alofa tele mo oe, faasoifua ia. E alofa Iesu ia te oe, e alofa Iesu ia te oe, e alofa Iesu ia te oe, ia so uma. E alofa Iesu ia te oe, e alofa Iesu ia te oe, e alofa Iesu ia te oe, ia so uma. Ia whaaneneeina o ia, ia whaaneneeina o ia, ia maualuga o le whaaneneeina. Ia viia o ia tagata uma, faapea ma ona tagata paia, o le tupu ia whaaneneeina. Avatu ia le viiga ia Iesu, ma tau atu lona alofa, ma tau atu lona alofa, avatu ia le viiga ia Iesu, ma tau atu lona alofa silisili. Ia viia le Atua mai lou agaga, viia lo, viia lona. Suafa Paia. Oh.